Ketua Dewan Ekonomi Nasional Luhut Binsar Pandjaitan menolak usulan penghentian sementara program Makan Bergizi Gratis. Ia menilai desakan sejumlah pihak yang meminta program tersebut dihentikan terlalu tergesa-gesa. Luhut mengatakan bahwa pelaksanaan MBG saat ini sudah menunjukkan perbaikan yang signifikan. Menurutnya, menghentikan program di tengah proses pembenahan justru bukan langkah yang tepat. Pada 3 Oktober 2025, Purnawirawan Jenderal Bintang 4 itu menegaskan bahwa pemerintah masih terus berupaya memperbaiki pelaksanaan MBG. Ia juga mengakui bahwa banyak persoalan terjadi di lapangan, termasuk kasus keracunan massal pada penerima manfaat. Meski demikian, Luhut menilai proses evaluasi dan perbaikan sedang berjalan sesuai arahan pemerintah pusat. Ia meminta publik tidak terlalu pesimis terhadap pelaksanaan program tersebut. Sebelumnya, sejumlah lembaga swadaya masyarakat, masyarakat sipil, dan peneliti mendesak agar program MBG dihentikan sementara. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.